Акыр шықәса раахыс ауаа ргәабзиара аиҭашьақәыргылара аџьабаа ду азызбахьоу, 90 шықәса дшырҭысхьоугьы, згәашьамх ӷәӷәоу, зыхшыҩ цҳафыруа, анхара-анҵыра иацәымаашьо, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым Ануа Константин Давид-иԥа ҳара ҳхаан аҟны. Абзиара шәымаз! Сара сшырааӡаз уазхәыцыр, даара игәаҟра ԥсҭазааран исрааӡеит. Саб Даҭа Ануа 11-ҩык аишьцәа иман. Иҟан чмазарак, испанка ҳәа, шықәсык ала зегьы ықәнакит, уаҩ дыҟамкәа. Саб даанхеит, 50 шықәса анихыҵуаз аҭаацәара далалеит. Сан дҵәыџьԥҳан. Хҩык аҷкәынцәеи саҳәшьа, ԥсаҭа шкәакәа, сара сзааӡаз, ҳлахҿеит. Хышықәса ансхыҵуаз сан дыԥсит. Абни саҳәшьа ашкол дҭыҵын, саргьы слааӡеит сашьцәагь. Аҵыхәтәанынӡагь дҳадтәалан, лыԥсҭазаарагь иаҳхҭнылҵеит. Уи анаҩс ус иақәыркит саншьа, исполком еиҳабыс дыҟан Очамчыра, атроцкист ҳәа ддырӡит. Убри аҩны рымаҵ зуаз ԥҳәыск, убри сылгарц иақәылкит Москваҟа, аха слырымҭеит, саҳәшьа илымоит. Нас ус цәгьаԥсышьала аколхоз ахь данцалак, 14 шықәса зхыҵуаз аӡӷаб, убри аӷьара сықәтәан, убри сызҳаит. Ус ашкол аҭалара аан ашкол сҭалеит, 1939 шықәса азыҳәан Тамшь. Ануаа рҟынтәи Хлерск шьапыла сцон, иас-иааша саауан, сашьцәа цон, убырҭи дареи сареи ҳаицны ҳцон. Ашкол ҳанҭала, арҵаҩцәа бзиақәа сыман, сара убра рҵаҩыс дсыман, Софиа Моисеевна Бадиа ҳәа, Лиова Бадиа иԥшәма ԥҳәыс. Лиовагьы уа аус иуан, Махьал Аҳәба аус иуан. Директорс ашкол аҿы дыҟан Мышьа Гагәуа, саб иаҳәшьаԥа иакәын уи. Ашкол уажәы ампыл асырҭас иахьрымоу, афутбол асырҭас иахьрымоу, ихыхәо амандарина ҩежьӡа иаҿан. Иҭәны убра мандарина ҭран. Усҟан ирхәышәтәӡомызт амандарина уажәы еиԥш. Убра ани Сониа лыԥҳа, Алла лыхьӡын, Алла, уигь душьҭалан аҵыхәтәанынӡа уа лыԥсҭазаара хылкәшеит. Абри аанда дхыжьны, лмаика мандарина ҭаԥсаны иӡаны иаҳзаалгон, иаҳфон, егьон абас, ҳхәыҷра абас иаҳхаагеит. Уаҟа ашкол исыццан сара Џьота Амҷба, Раиа Амҷԥҳа, Чача Кәыҵниа, Костиа ҳәа иарҳәон. Егьи Борис Гәыргәлиа, Ваниа Агрба, Платон Бебиа, егьи ианысгәалашәалак убарҭ сҩызцәа, Терент Ҷаниа, сгәы ԥшаауеит, рыцҳарами, уҩызцәа зегь цынухала уанаанхалак, уи даара иџьабаау хьаауп. Уи ганкахьала ибзиоуп, ацәгьа абзиа рацәаны иубоит, аха абзиа мацара убозар цәгьам, аха ацәгьагьы умбар ауам ариаҟара ануҵлак ашықәс. Џьота, сара, Колодиа Ламиа ҳәа дыҟан, сашьеи иареи залымдарыла рыԥсҭазаара иалҵит. Џьота, сара, Котик Адлеиба. Ҳаицыхәмаруан, ашкол ҳалгеит. Ҳаналга, сара математика сцәыуадаҩын. Џьота анџьенырҵара ҳҭалап ҳәа сеиҳәеит. Уара анџьенырҵара сҭоуҵоит, аха ҳасабра сыздырам, цәаҳәак ииашаны исзалгом. Са узыҟасҵоит, уара ари ашкол ҳанҭаз ихы мацара салгеит, аха аусура ҳаналагалак, изхысҳәаа, иара ҳамҩақәа еихҟьеит. Усҟан ҳара қырҭшәала ахәбатәи, афбатәи акласс 10-нӡа аԥхьаӡа рыздыруан, аха уаҳа исыздырӡомызт ақырҭшәа. Жәыргьыҭынтәи аӡӷабцәа ҟәымшәышә-ҟәымшәышәӡа иааганы ушьҭеҭрыс инаҳхадыргылеит, Броля дуҭахума, Ҭебро дуҭахума, Қьеҭо дуҭахума, Кекутиа ҳушьҭеҭцәа. Ирҳәо ҳаҳауам, ҳаҳәо раҳауам, егьоума, аха ишакәхалак цәгьаԥсышьала ҳалдыргеит. Иқырҭшәамкәа, иурысшәамкәа абас еиҵарҟәаҟәан, бызшәақәак рыла аҵара ҳҵеит. Абри Џьота Амҷба, Колодиа, егьибарҭ зыӡбахә сҳәаз ҳаҳәшьаԥацәа адунеихаан саԥхьа инеиуамызт, саԥхьа рнапы рыӡәӡәомызт, рышьҭахь сеирханы игыломызт. Апату еиқәҵара даара ирацәан. Уажәы аҷкәын дуватәаны апакҳәа дҭымҭахаргьы ҟалоит, егьиуеит. Уи Руслан Қапба исеиҳәон зны, раԥхьаӡа акәны дҭынхара саналага, иҳәеит. Хаҵак деилаҳәалаца дсыватәан, дасыхәаԥшын, уара, ма дҭынхашьа удыруанда, уаб сиқәлоуп, усыватәан апакҳәа дҭымш, убри инаҿашәан уаҳа дҭынсамыхеит, иҳәеит. Изхысҳәаа, сара ашықәс рацәа анысҵеит, изануҵеи ҳәа азҵаарақәа сышәҭозаргьы ҟалап, аха раԥхьа иргыланы са изнысҵаз ҳәа издыруа убриоуп акы, аҭынсахә. Ҩба, ҵәыцак-ҩацак аҩы иахьагьы изжәуеит. Аҩы сашьны сбӷа-бӷа адунеихаан сҟамлац. Егьи, нас зегь раҵкыс ихадоу ҳәа исыԥхьаӡо сара абри геронтологи мира, абра Анануаа рхәы, Иван Ануа иҩны акомпаниагьы рзыҟарҵан, егьин убра иазҵаауан сара, сгәанала раԥхьа иргыланы зҵаара абас еиԥш уԥхьаӡар ҟалоит. Ауаҩы зегь раҵкыс дифференциациа змоу иорган ихбаҩ лашоуп. Аамиллиард клеткак ыҟоуп убра. Знык игәы анԥжәалак, 5-6 миллион ԥсуеит. Кыраамҭа ихаршәӡом. Аԥсҭазаараҿы иуԥылоит ирацәаны, амашьына ишакәым амҩа иахнаҵәеит, уаҩыза ишакәым уеиҳәеит. Уеизгьы-уеизгьы угәаҿы инаган, убри хьаас иҟоумҵароуп. Амҵ уқәтәароума уазыҵҟьо акәымкәа, ашьшьыҳәа убри раԥхьа иргылан ауаҩы шықәса ннаҵыра. Убри анысҳәа, исгәалашәоит, Кындыӷ инхон Кьут Хапара, нас Кьут Мамсыри, игәыла иара иқәлаз аӡәы. Иџьмақәа ҭалеит абри имхы. Иџьмақәа анҭала, паҷала. Аигәышә аашьҭихын, акы ахы хиҵәеит, акы ашьапы. Аҳәсақәа ҩны иааит, Мамсыр, Мамсыр, уџьмақәа нирҵәеит, паҷа, ишԥа, акы ахы хиҵәеит, ҳа-ҳа-ҳа, ишԥабзиоу, как раз акәац сфар сҭахын, акы иара ишәҭ, акы арахь иаажәга ҳәа иҳәеит рҳәеит. Значит, убри игәы ӷәӷәан, игәы абаша дазыҵҟьомызт, абаша дазгәаамызт, убри аҩыза ҟалеит ӷәада аџьмақәа рҵыхәала инҭала, ԥшьҩык аишьцәа ишьит. Иҟан шәгәалашәо, сыздырам, афганский синдром. Уи закәи, Афганистан абашьра аныҟаз, убри ашьҭахь ауаа кыраамҭа рхы ргәаҿы. Ҳара абхазский синдромс ҳамами? Иҳамоуп. Ақырҭқәа анбаҳақәлари, анаџьалбеит, абри уахишьҭала ихәыцуа, уажәшьҭа хәыҷ-хәыҷы ирхыԥсаауеит, аха зегь акоуп, хьаас иҟоуп убри. Убри иахьӡуп невроз ожидания. Ахалаҭ шкәакәа сцәысҵеижьҭеи иҵуеит 70 шықәса. 58 шықәса азыҳәан аинститут салган санаа, усҟан уааи уххь аагеит Аҟәа, усура уаҳҭоит ҳәа ус иҟаӡамызт. Издыруаз Баграт иакәын, Шьынқәба Баграт иҿы снеит. Абас Баграт Васили-иԥа усҟан Президиум Верховного Совета Абхазии ҳәа дыҟан. Салган сааит, ааи, ибзиами, удысныҳәалоит, баба. Нас абас аусура азыҳәан иуасҳәо уасҳәап, иҳәан, изакәи сҳәан. Ҷлоу уца, иҳәеит. 3-4 шықәса аус ууп, уаншьцәеи уареи шәеибадырп, ҵәыџьаа. Нас арахь уаарџьара ҭыԥк уоуп, егьип ҳәа абас сиҳәеит. Амала, раԥхьатәи Шьлоу инеиз аврач изыруз узырымуааит, иҳәеит. Изыруз, иҳәеит, иааисуеит рыпҟыкь. Дзыхдырҟьеи? Аа, кәыбры ашыӡ аӡмаха кәыбры ҭатәоит, ани ари ҳәа, иаб иԥсы рҳәан, ашыӡ ҳзааигеит ҳәа рҳәан, иааисуеит рыпҟыкь, иҳәеит. Иаргьы дыччеит, саргьы сыччеит. Сцеит Ҷлоу, Баграт сызцәиршәаз акәымкәа, даҽакала исԥылеит уа. Раԥхьа саннеи Ҷлоу, ус абжьы цеит, дохәҭырк дааит, дыҷкәыноуп, дагьаԥсуоуп, иҟоу зегьы идыруеит, амыхь рҳәан, ашьжьымҭан раԥхьа аусура саннеи, сыԥшызар, иқызықызуа ауаа ақәуп. Ари иааиз аахыс згәы иҭоу ззымҳәац аԥсуаа. Ҳбызшәала ҳиацәажәап, ргәаҟызар акәхап, ирыхьуа сарҳәарц егьыс. Нас саргьы са стәала, уа аус иуан инагаз фельдшерк Ҷаҷ ҳәа Быҭәба. Убри дсыцхраан акин, аӡәаӡәала иааганы срацәажәо, абас имҩаԥаагеит раԥхьатәи амш. Аха исгәаԥхеит, аха сшәон. Нас сареи уажә ус ауп ишыҟоу, ала дохәҭыр ала заҵәык ауп иидыруа. Ақыҭаҿ дохәҭырс унырышлак, уа ахшара ӡӡауа ԥҳәыс даанагоит, уа знервқәа ҽеим даанагоит, егьи абас зегь рыхкала хәыҷ-хәыҷык удыруазароуп, хәыҷ-мыҷык. Изхысҳәаа, абраҟа абольница аасыртит, 10 койкак абольница аҟан, палатак родильный, агинеколог са дсымам, акушер дсымам, аха са исықәшәеит абри аус анагӡарагь. Уажә арҭ ахәыҷқәа ҿыц иалгаз ируҳәар, ахшара иаура быдгыл ҳәа, рхахьгьы иааиуам, игәаӷьынгьы иагьырымбац ахшара дзауа аԥҳәыс ахшара дышроуа. Са исықәшәеит убарҭ рҩызцәа уск. Сара снапала исыдыскылеит 300-ҩык аҟынӡа ахшара Ҷлоу. Ҷлоу, Ҭхьына, Уатаԥ, Ӷәада. Усҟан қыҭацыԥхьаӡа иҟан адохҭырцәа. Уажәы, анцәа иџьшьаны исаҳауеит, фельдшерски-акушерски пунктқәа аадыртуеит ҳәа. Усҟан қыҭацыԥхьаӡа адохҭыр дыҟан. Аха абольница зехьынџьара иҟамызт. Џьгьарда иҟан, Ҷлоу иҟан, Дәрыԥшь акәу, џьара иҟан, егьин абас. Абра аус зуан акыраамҭа. Баграт сзыцәиршәаз акәымкәа, Ҷлоу исоуз рацәоуп сара. Мааҭк уажә иахьа иҳаиҭарызеи ҳәа адохҭыр данааҩналалак, ачымазаҩ иџьыба деит. Усҟан уи ыҟаӡамызт. Усҟан иҟаз уи акәын, ачанах ианҵаны џьынџьыхәа уаткак анаргыланы, нас аҽықәтәара сҵеит ибзиан. Исышьҭалан иаауан убра Ануаԥҳа Ҳауида ҳәа дыҟан, Грышьа Аҳәба иан. Ҽнак снеин, абысҭа руан, акрыфара ҳналагон аамҭа азыҳәан аԥҟара-аԥҟараҳәа аҽышьҭыбжь геит агәашә аҿы. Адохҭыр дыҟоума ара, адохҭыр ҳәа, иҟалазеи лҳәан. Али Ҷаныӷәли иҭаца ахшара длоурц абольницахь дыргеит адохҭыр. Ани Ҳауида дахьышьҭаз, ат, Ҷаныӷәли иҭацацәа. Бара, ҽакала иабҳәоит, ахшараура иаҟәымҵит, Котикгьы бысҭыԥха иҿарымҵеит ҳәа. Изхысҳәаап, абас иҟаз зегьы. Усҟан сара исыдыскылаз ахшара иахьа идохҭырцәан иҟоу ыҟоуп Аҟәа. 167 шықәсазы, ашықәсқәа ихшьаала аныҟасҵоз, азҵаара сырҭеит. Почему, товарищ Ануа, на работу принимаете только лица абхазской национальности? Работала только одна абхазская медсестра. Я ответил: когда добьюсь процентное соотношение, начну принимать в больницу других национальностей. Абри аҩыза аҭак ҟасҵеит, абри ашықәсқәа ихшьаала аан. Сара раԥхьаӡа акәны почётный грамота Президиум Верховного Совета Абхазии ҳәа, убра Ҷлоу Баграт инапаҵаҩ аҩны уи сырҭеит. Апартиа салалеит Ҷлоу. Усҟан апартиа алалара иаҳа иуадаҩын. Изхысҳәааз, са сахьхәны сыҟам ахалаҭ шкәакәа ахьсшәысҵаз. Абри ауниверситет азинҭҵааратә факультет аатижьҭеи, юридический факультет, убраҟа алекциа саԥхьоит иахьагьы, судебная психиатрия ҳәа иҟоуп предметк, убри сырзаԥхьоит, ргәы иахәоит астудентцәа, амала аԥсышәала санаԥхьо ыҟоуп, уа абхазский сектор, русский ҳәа, аԥсуа сектор ԥсышәала сырзаԥхьоит. Убригьы цәгьоуп ҳәа сгәы иаанагом, избанзар, иӷьычыз даԥсуазар, дзыцәӷьычыз даԥсуазар, ашаҳаҭ даԥсуазар, апрокурор даԥсуазар, зегьы аԥсацәазар, абахҭа дахьнарга аԥсышәала имҩаԥыргоз, убри Хараниа Володиа ҳәа дыҟоуп, судиа ӷәӷәак, анкьа Верховный аҿгьы аус иуан егьи. Уи иагьымҩаԥигеит акы-ҩба, аха уа иҿацәеит, иалагазар цәгьамзаргьы ҟалап. Ауаҩы дуаҩны дҟазҵо иара иемоциақәа, ицәаныррақәа, абри ауп ауаҩы дуаҩны дҟазҵо. Ауаҩы абри иԥсихикатә чмазара анизцәырҵуа, иаалҟьаны иҟалаӡом. Хәыҷ-хәыҷы ишиԥсахп. Дырзымдыруа дҟалоит, иан дицәымыӷхоит, иаб дицәымыӷхоит. Дызхылҵыз рзыҳәан доумагаха дҟалоит. Сара урҭ сырхыччаӡом. Сара урҭ рыцҳасшьоит. Убырҭ зҭагылоу аамҭа уҭагыларатә абас уҽыҟауҵароуп, нас уалҵны дара ирыхәаша акы узыҟаҵозар иҟауҵароуп. Ус рҳәоит, уара, ахагацәа ишәхәышәтәхьада, зегь шхагоу ҳәа рҳәоит, мап. Ахагацәа аҳақьымцәа ирымхәышәтәуазар, ирымхәышәтәуазҭгьы, иахьа адәахьы адәылҵра уадаҩхон. Избанзар, иҟоуп иахьа ахәшәқәа, нейролептикқәа, агьни ари, ашаха ихаҵаны дҿаҳәаны даннаргылак, мызкы-ҩымз рышьҭахь еиҭа иусурахь инеиуагьы ыҟоуп. 15% зынӡакгьы ирмыхьуа иалҵуеит. Егьырҭ шьақәтәаланы аҩны иабартә абас иҟалоит. Сыстудентцәа ирасҳәоит, есқьынгьы уа исымаз сцалоит ахәышәтәырҭаҿ, абааԥсы, изакәызаалак, обезьан-питомник аҿы шәымнеит, ижәдыруазааит, урҭ иацы шәара шәеиԥш иҟаз уаан, иахьа абас иҟоуп, аха уа иҟоуп анкьа иҳақьымцәаз, уа иҟоуп ибухгалтерцәаз, ишәҟәыҩҩцәаз, ипоетцәаз. Сара уа дсыман Аԥсны еицырдыруа поетк, иахьагьы уа дыԥсит, рыцҳа. Иҷкәынгьы уа дыԥсит, егьи аибашьра хәыҷык адыруеит. Изхысҳәаа, сара, иҳәеит, смуза анаалак ашәҟәы зҩында сгәыӷуа саныҟалалак, ан уа иҿы сааргоит, нас смуза сҿацәоит ҳәа. Уи изыҟалоз убри ауп, убри маниакальное состояние ҳәа. Абри ицәаныррақәа зегь хыҵны, еижәыланы иаауа иҟалоит, убысҟан ашәҟәыҩрагь хҭеикуеит, измыҩӡацгьы аӡәы ашәҟәыҩра далагоит, абас иҟоуп уи ачымазара. Сара сыҷкәын уи ала главврачс аус иуан. Егьи сыӡӷаб уи аганахьала аус луеит. Смоҭацәа ҩыџьа убри аганахьала аус руеит. Аха уажәы хьаас исымоу убри даналагозгьы Питер исҳәеит убраҟа луашьцәа рҿы. Абри смоҭа лыӡӷаб хәыҷык дыҟоуп, ԥшьышықәса дырҭоуп. Убри даналгалак дсыманы убра Питер сцарц сгәы иҭоуп. Аинститут ҳанҭаз столк еиқәаҵәак гылоуп абра, микроскопқәак иеилаҳкаар акәын абри изакә препарату, агәы иатәума, рыԥҳа иатәума, срезқәа ҳәа урҭ иқәҵан. Ари агәоуп, сҳәеит сара, егьи арыԥҳа акәзааит. Алектор, апрофессор убыс иҳәеит, абас иҳәеит, аингилоцәа, аԥсацәа ааганы абри иҭарҵоит, ҳа ҳуспеваемость нанарҟәуеит ҳәа. Ҳара уи аингилоз зыӡбахә иҳәаз ижәла Касанзаде Џьавад Ҳасан оӷәли, иахьагьы исгәалашәоит. Сара хԥа ҳәа аҵара сҵаӡомызт, ԥшьба, хәба. Абас сагәҭасны абни астол игылаз амикроскопқәа шықәыз иқәыҩрааны ицаны икаҳаит. Саргьы сҩагылан сцеит, ус сгәы иаанагеит, уажәшьҭа сдырҵеит усгьы ҳәа, аха адырҩаҽны ауаҩы дсышьҭаҵан даарыжьт, дааиаат ҳәа. Аминауаҭраҵәҟьа шьҭеимҵеит, аха угәы иалымсын уи иҟасҵаз зегьы, абас сеиҳәеит. Аԥсуара иахырҟьаны са сзыниаз усҟан ҽакала иҳахәаԥшуан. Амала, раԥхьа ҳаннаргаз Қарҭ, раԥхьа ҳаннаргаз абри президентк дааз џьушьап, авокзал аҿы иаҳԥылеит автобусқәа рыла, проректорцәа ҭартәаны. Ҳанцоз Михаил Константинович Делба председатель Совета Министров дыҟан, ахаҵа бзиа, ауаҩ бзиа. Вера Харазиа, Министерство просвещения еиҳабыс дыҟан. Нас Кахаӡе ҳәа, уа Қарҭ здыруаз аӡәы уа аминистерстваҿы аус зуаз дҳацырҵеит, изхысҳәаа, абра ҳнаргеит, иаҳԥылеит, ҳиарҭақәа ҟаҵаны, ҳтәарҭақәа ҟаҵаны, автобусқәа ҳаҭрықәыртәаны, фуникулиор ҳхаргалеит. Амороженое аахәан иаҳҿарҵан егьин, ишәгәаԥхама Қарҭ ҳәа иҳазҵааит. Схәыцын, ушьҭа исҳәои? Иаҳгәаԥхеит, аха ишоурацәоуп, сҳәеит. Шоуроума, аинститут. Нас екзаменқәа шәҭиуеит ҳәа ҳнаган ҳнадыртәеит. Химиа бзианы издыруан сара, химиа цхыраарада 4 соуит, аурысҩрагьы уигьы хар амамкәа исоуит, аҵыхәтәаны ақырҭуа. Образ Сталина грузинской литературе. Сталин исахьа қарҭуа литература абас. Сталин исахьа акәым, са ссахьа сзымдыруа стәоуп, аха сџьыба ҭәуп, шпаргалкалак ааҭысхын, инықәҵаны аҩра салагеит. Сгәеиҭан, изымдыруазар акәхан ус алакьысра шыҟамлоз. Дааин аӡәы иаасымхын, аӡәы апредседатель комиссиа Қәҭаҭелаӡе ҳәа дыҟан. Еӷраҳа дук исымхны игеит. Даҽакы ааҭызган ахҩы, уигьы аасымхны игеит. Ахԥатәи анааҭызга дааин, карандашь ҟаԥшьыла ианиҵеит, ҩынтә имсхит, ахԥатәи раан аҩра азин имсхт ҳәа, карандашь ҟаԥшьыла абни аекзаменационный лист ианиҵеит. Иҟасҵои шьҭа, снатәан, усгьы ари ашрифт аԥсуагьы ақырҭуагьы акакәын. Снатәан аԥсышәала асалам шәҟәы зҩит аҩныҟа, арҭ ҳжьаны ҳааргеит, ран дысмыжьит, раб днысмыжьит, исҿашәоз зегьы анҵаны иҩны, зегь рлистқәа анырсу са стәы нарысҭан ирыман ицеит. Инарган, иахәаԥшит, анахь рҳәеит, арахь иаҳәа. Қырҭшәала иҩуп, арахь иаҳәо рзеилымкааит. Нас исызҵааит, изакәи ҳәа, абас, абас. Изхысҳәаа, ҳаҭҵара зҵаара ақәгылазар акәхан, ауаҩы даарышьҭны, хымшҟа рышьҭахь. Хвариантк сара, нас Бубли Гагәуаԥҳа, Цицина Берганџьиаԥҳа, Ҭемыр Берганџьиаиԥҳа. Адиктант иҩын, убригьы цәгьаԥсышьала тройка соуит. Тройка иаанагаз уи акәын, астипендиа уоуӡомызт, три умазар. Сара астипендиа дыхәшә сымаӡамызт. Избанда аҩныҟантәи ацхыраара ҳәагьы сымамызт. Аха убрахь ҳаныргоз, усҟан Мгелаӡе дыҟан, секретарь ЦК Компартии Грузии. Уи анкьа Аҟәагьы аус иухьан, егьихьан. Азакәан ҭрыжьит, аԥсацәа қырҭшәала аҵара иалгаз вне конкурса ирыдыркыларц. Насгьы иасымза убра иҳауа астипендиа аҟара астипендиа ҳарҭарц. 22 мааҭ соуан сара убра. Актәи асеместр азыҳәан аԥышәарақәа анысҭи, 4, 5 ҳәа сҭиит. Уаҟагьы соут астипендиа. Ҩышықәса 2-2 стипендиа соут. Хар сымамкәа схы збо ас сыҟан. Нас Делба Михаил Константинович убра иаҳәшьа аҵара ҳацылҵон Цақәа ҳәа. Днеицыԥхьаӡа иџьыба дынҭаԥшны, убри астипендиа иҳауаз аҟара ҩба астудентцәа зегьы иҳаиҭон. Уи ҟазҵо маҷзар ҟалап са сгәанала, астудент изыҳәан, адунеихаан уажәы 60 шықәса ҵит, аха исхамышҭыц. Раԥхьа иргыланы са исҭахыз убри акәын, абри са спрофессиаҵәҟьа аԥсихиатриа, убри аганахьы аспециалистцәа рацәаҩхарц. Аӡәызаҵәык дыҟам. Са саацәырҵын, уажәшьҭа дук нхом, абарҭ схәыҷқәа, нас Кортаа ҷкәынк, Георги Игоревич Кортаа ҳәа убри са сышьҭахь даазган убра главврачсгьы дҟарҵеит. Убра иҟалар сҭахуп сколлегацәа, аԥсацәа. иҟалар сҭахуп. Ауаҩы даара уеизгьы-уеизгьы иҟәымшәышәым профессиоуп, аха ргәаҿы иааган, рнапаҿы иааган, рхы азышьҭны иазхәыцыр, иаҳа еиҳау гуман профессиак ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагом. Апрофессиақәа зегьы раҵкыс игуманны профессиоуп психиатриа. Сара саб иқәлаз аӡәы, Ҭарашь ҳәа ануа, абри аденома ҳәа ахацәа рзы чмазаҩык ауп, убри аҵыхәала операциа изыҟарҵан астол дықәын. Абырг шәышықәса ирзааигәахахьоу, алашара иҿаҷҷо, ахалаҭқәа рышәҵаны имбацызт. Абри аоперациа изыҟарҵ ҳәа ансаҳа, сышиашаз сцан, сныҩналан, схалаҭ шәҵаны егьин, инапы ааскын ипульс аарла-аарла аус ауан. Ҭарашь, умшәазааит, абааԥсы, ара сыҟоуп, Костиа, егьи сҳәан. Оҳ, ааи, баба, сцәа хтны субеит. Дзынхьааз убри ауп, ицәа хтны дахьызбаз. Ани дахьыршьуа, дахьԥсуа уи хьаас имамызт, убриаҟара аԥсуа инамыс, ипату ҳаракын. Сара сыла дшабоз сҩыза бзиа, сҩыза гәакьа, ҳаҳәшьаԥа Џьота Амыџьба, Таиф Аџьбеи неидкыланы автобус инҭарԥаланы ирыманы ицеит. Римма днеин, Џьота иԥҳәыс Нели рыцҳа Хашба. Ема, Ема, брыхәаԥш, брыхәаԥш, уаҳа ижәбарц шәыҟоума ҳәа абас рарҳәеит. Уаҳа Таиф ихабар ыҟазар, аҳа дара рхабаргьы уаҩы имбааит, абас сыла ишабоз ибжьаӡыз сҩызцәа ыҟоуп, аибашьраан ибжьаӡыз. Сгәы сыхьуеит, аха иҟасҵои? Аибашьра иаҳзаанагаз еиҳауп, амала бзиарас иаҳзаанагаз убри ауп, абри Бериа алахша, агырқәа, ақырҭқәа ҳәа иман дааны шықәсыла инеирхоз уахыкала иқәҵны ицеит. Убри бзиараны иҟалеит, иашазыҳәан. Ҳаҷкәынцәа гәымшәақәа рыбзоурала рыхгьы ақәырҵеит, рыԥсгьы ақәырҵеит, Аԥсынтәыла ҳзаандырхеит, амала иаҳзеиқәырхоз ахи аҵыхәеи убри ауп, еимаҳамкыроуп, еиҿаҳамкыроуп, утәы-стәы мҳәакәа зегьы ҳхы-ҳгәы азышьҭны абри ҳазҵар, усҟан ҳусқәа иаҳа иманшәалахоит. Абри Тамшь аҵара анысҵоз, лассы-лассы даауан абраҟа Бжьаниа Шҳангьери, Георги Шхангериевич иаб. Анаџьалбеит, закә хаҵаз. Абри дтәаны ажәабжь ҳаиҳәон ахәыҷқәа, иалаҳкаауаз егьыҟамзар акәхарын, аха ихаҿсахьа иахьагьы исзынханы сыҟоуп. Насыԥс исоуит еиҭа убри иҷкәын Георги Шхангериевич, сара уажәшьҭа директорс ашкол аҿы дахьсоуз. Уи насыԥ дус исыԥхьаӡоит, избанзар, урҭ рҩызцәа аҵарауаа, аԥсадгьыл бзиа збоз рыԥшаара иахьа иҟоуп, аха имаҷуп. Ҳара рыцҳарас иҳамоу убри ауп, ҳара ҳтә дук пату ҳзақәҵом. Рхы аус адырулар, Аԥсны аҷҷаҳәа аԥсышәала ицәажәо ҟаҳҵоит. Абри ауп са сгәы иаҭаху ҳаԥхьаҟа иҟаларц. Зажәеи зуси еимадоу, ҳаҭыр ду зқәу, аҳақьым нага Ануа Константин Давид-иԥа ҳара ҳхаан аҟны, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит, абзиараз.